Guys, hari ini aku tuh mau buat Squishy part 2 karena yang part 1 itu gagal banget. Bentar, ini kameranya. Gagal banget yang part 1, gagal banget. Sumpah gagalnya demi Allah. Ini kayaknya gak enak deh. Maaf tadi dari aku. Oke, so langsung aja let's get started. Jadi yang pertama aku punya ini campuran ya. Aku punya Squishy Homemade dia nggak slow sama sekali. Dia robek ininya tisunya. Soalnya kenapa dia nggak slow? Ini aku nggak emang sengaja aku nggak kasih dia double tip dan tisu. Yang kedua, oh iya by the way ini satu keranjang segini. Siapa emang gitu doang sih. Kedua yang ini. Tapi yang video sebelumnya udah terlanjur aku masukin ke YouTube, jadi nggak apa-apa lah ya. Kan bisa lihat kolam aku, tapi bisa buat video lagi dan ya apa. Yang ketiga aku punya ini paper tengahnya rumah, dalamnya kelihatan gabus-gabusnya gitu. Yang keempat aku punya yang tadi ketiga ya. Iya, ini keempat aku punya Homemade Squishy dulu ya. Ada awan hujan, tapi ini kayak mata nangis gitu. Tapi ini cuma gabut doang gitu. Dia sama sekali nggak slow. Yang udah kita tatasin dulu ya. Pertama tadi kan yang ini kan, terus yang kebalik, yang ini, dan yang ini. So cute atau enggak? Komen di bawah. Oh ya, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, agar kalian mendapat notifikasi dari kita jika aku buat video baru atau kakak aku yang buat. Oh iya, di sini aku namanya Marella, adik aku sekolahnya di MI Padantoyo kelas 1 A1. Oke, bye-bye. Dan kakak aku lagi nonton TV di HP. Bisa loh. Terus yang kelima, Squishy-nya aku punya ini dia. Tapi dia ada crack. Tuh, besar banget cracknya, dan ini juga. Kita tata. Aduh, susah nih. Oke, yang keenam aku punya ini scream lagi, tapi dia masih slow bagus.
Oke, Tata yang ketujuh. Aku tadi 7 bilangnya gini loh guys, padahal kan ini 8, tapi kalau gini baru 7. So langsung aja tadi kita terusin buat koleksi squishy-nya. Oke, yang kan tadi ketujuh ya. Nah, ini benar, berarti ketujuh, benar ketujuh. Ini ada lagi, ini Mickey Mouse headband. Dia juga masih bagus, tapi dia kalau diginiin udah crack. Tuh lihat deh. Kelihatan nggak? Maaf ya, nggak fokus. Nggak ada lighting soalnya. By the way, besok aku ulangan. Enak banget buat di squish. Lihat sini ada tagnya. Oke. Menclok. Maaf, sorry. Saya ngomong. Tadi aku cuma bercanda ya. Jadi sini aku punya Sumsum egg mini. Kebanyakan squishy aku tuh semua mini mulu. Ini medium dan dia udah crack. Oh my god, gara-gara squishy dash. Waktu channel YouTube aku, tapi kehapus YouTube channel aku. Jadinya yap, itu deh, bikin channel YouTube lagi yang baru deh. Maaf, tadi rambut aku gatel. Kita tata taruh ke sini. Yang ke-9. Acing. 9. Aku punya Hoisan. Main kialan ya. Aduh, ini masih saudaraan sih sama long bread yang medium, yang panjang itu loh. Tahu gak roti yang panjang itu loh, yang mahal banget itu loh. By the way, aku tuh mau beli itu selalu aja nggak bisa. Soalnya harganya itu terbatas 150 atau 165.000 atau setara maaf, goyang kameranya, atau 255.000. Mahal banget. Aduh. Taruh ke sini. Yang ke-10. Yeay, ke-10. Udah mau tinggal dikit. Oke, ini udah crack parah. Sini, ulet gitu loh. Kalau aslinya dia warnanya kayak jagung-jagung gitu. Wanginya dia sekarang udah enggak sih, tapi agak mencolok kayak yang bedak bayi yang bentar nih, aku ambilin.
Itu guys, maaf kaki aku. Ya, ntar aku ini tempelin dulu. Nah, mirip banget sama bedak yang ini, mirip banget wanginya. Ini apa? Oke, kita kembaliin. Oh, maaf kaki aku. Squishnya gerak parah. Jadi yang ke-11 aku punya apa nih ya? Aku ini nggak tahu, dulu sih masih bagus banget, wanginya enak banget. Baunya sih persis sama bedak yang ini juga, sama kayak yang ulet. Tapi ini double duck. Ya deh perbedaannya. Dia warna hitam, terus satunya warna putih. Tapi enak buat diskusinya tapi. Dan ini squish. Kameranya nurunin banget. Nurunin banget. Aduh. Ini ada ini ada kapelannya sih. Yang ini aku punya 2 couple, dia kembar banget. Tapi masih slow yang ini. Tuh. Tuh masih slow yang ini. Tapi dia udah sama-sama cry kan. Oke, ini ada satu lagi yang homemade. Ada pil. Nih. So, itu aja video dari aku. Thanks for watching and see you next time. Jangan lupa like, subscribe, and comment ya. Bye bye. Oh iya, aku belum nunjukin wajah aku yang sebenarnya. Ini udah malam sih, tapi aku belum tidur karena ya itu belum tidur. Belum tidur. Wajah aku yang sebenarnya. Oh my guys, nih. Angka 4 tidur semua. Pak. Okay, thanks for watching and see you next time.